Ayikho indoda ebunjwa ngotywala bethuna. Awusoze uyibone indoda eyokhiwa ngotywala nangolwesingaphi. Akukho nenye indoda ene-foundation yomnxilo eyindoda ebhadlileyo. Utywala abusoze bube yi-foundation yendoda enengqondo, noba ungaya phi, noba ungathini. Once kunxilwe, once abantu banxile, ayikho into ebhadlileyo jona kancinci enoshukuxwa okanye kunokwakhiwana ngayo apho. So andiyi-understand ke ngoku le yoba kucingwe fanuba xa amakrwala eyalwa ngabantu abanxilileyo emgidini ekunxiliweyo kuwo, nawo anxilile ngamanye amaxesha. Andi-understand uba kucingwa fanuba iziphumo zaloo nto izoba yindoda ebhadlileyo kanjani. Yekani ukubalulekisa utywala emasikweni esiNtu bethuna. Yohlukanani nobalulekisa utywala xa nisenza amasiko wesiNtu. Akukho nto yokhekayo ngotywala. Soze uyibone into ikhule inesiseko somnxilo at all, noba ungayaphi. Now I don't know yintoni kwindlela esicinga ngayo le isenza sicinge fanuba abantwana xa bebuya bengabakhwetha besenzelwa imigidi izawuncedisana nendlela abayaleka ngayo into yoba kunxilwe.